KBC Online TV mungga hpe madat nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha jinban yawng hpe ngwi pyaw ai Christmas ten rai u ga, Christmas a ngwi pyaw simsa lam yawng lu la u ga, ngu nna shawng shakram dat ai hku re. Dan na kalang mi bai, ndai KBC Online TV mungga lamang hta e, Christmas mungga hku nna n-gun atsam jaw na aten ahkying kadun lu la majaw mung, grai kabu chyeju dum ai law. Ngai lata shajin da ai Chyum laika lahkawng hpe hti na nngai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 21. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a mying hpe Yesu ngu nna shamying na ru ai rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai. Bai langai mi gaw, Luka laika daw kaba 3 kaji 4 kaw na 6 hpe hti na re. Nam mali kata e jahtau ai nsen gaw, dai Madu a lam lajang da mu, shi a lam masun ni hpe shading mu, hkaraw hkamwam shagu kaput lu na rai nga ai, bum hte kawng shagu hpe daw kau na rai nga ai, magaw ai lam ni hpe shading lu na rai nga ai, machyawk marawk re ai lam ni hpe sharai lu na rai nga ai, shaloi ahkrang ashan yawng gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam mu lu na mara ai. Christmas a lachyum hpe madung hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la lam, anhte mungkan de du sa ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lam rai nga. Yesu ngu ai nan, shi a amyu hpe yubak mara kaw na hkye la ai ngu ai lachyum rawng ai re nga nna ya, Mahte laika daw kaba 1 kaji 21 kaw anhte hti mu lu saga ai re. Ya ndai Luka laika daw kaba 3 kaji 4 kaw na 6 ndai gaw, Esaia laika daw kaba 40 kaji 3 kaw na 5 hta mu lu ai. Esaia, Yesu du sa na lam a myihtoi htoi ai da ai re hpe mu lu hku re. Ya ndai kaw mung, Madu a, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe mu lu na, ahkrang ashan yawng gaw nga, amyu shagu, baw sang mahkra, masha shagu ngu lachyum nga, ndai ni yawng hkra hkye hkrang la ai de du lu na matu gaw, ndai lam masun mahkrun ni hpe shara mu nga nna, ndai kaw anhte mu lu nga hku re. Dai majaw Christmas a lachyum madung gaw, anhte hpe yubak mara kaw na Karai Kasang hkye la ai amu galaw ai hta, shi jai lang ai kasha shingtai Yesu Hkristu shangai wa ai lam, nde a shangai nhtoi hpe galaw ai re hpe mu lu ai. Christmas ya nkau mi, Chyum laika kaw n rawng ai hpa hkum galaw mu nga tsun chye ai ni nga, Chyum laika kaw Christmas nga n rawng ai re lu, Christmas nga hkun mi n rawng ai Chyum laika kaw. Rai timung Yesu shangai wa ai nhtoi, ndai hpe anhte galaw gaw, htaw AD 350 grup yin, ndai myu wun Saint Nicholas ngu wa ten kaw na galaw re hpe, anhte Christmas maumwi labau hta mu lu hku re. Christmas a galaw ai lam ni amyu myu hku, tinang myit hkawn ai hku mi da, chyum masa hku mi da, lam magup hku na anhte galaw nga ai hta e, ahkyak gaw anhte yubak mara kaw na hkye la hkrum na ngu ndai grai ahkyak ai re. Ndai gaw Christmas a ga lami kaba rai sai. Anhte yubak a masha ni n tai taw nga na, n chyat taw nga na, hkye hkrang la hkrum na, ndai re. Ya ngai, anhte ra, jep ai tara kanu 10 yukshin sumla hkrung mu ga na re. Ndai director gaw David Sise Vidime ngu wa re da. Ndai wa jep ai tara kanu 10 kyet ai shaloi, manu mana gumhpraw jai lang ai. Hpang jahtum na shi a hkrang shala langai mi hpe kayat na shaloi, masha ma dai gaw kamawng ra masha law re majaw gaw masha tsa hku jai lang ai. Gumra leng da, gumra da, hpyen du ri laknak, hkum sumhpa dai ten dai prat na majan hte hkrak rai na shingran pra pra mu lu na matu, shi yawng lajang sai. Gumhpraw mung manu mana mahkam na kayat sai da. Kayat hpang wa shaloi, video sumla hkrung kayat ai hpe, ni htep dik ai kaw camera langai shadun, camera ahpoi langai mi kayat ai da. Kachyi mi tsan ai kaw e, kaba hku kayat na matu, ahpoi langai mi nga ai da. Shing na, grai tsan ai kaw na, kayat na matu gaw, htaw kawng pawlaw ntsa kaw e, tsawm sha shara la nna, ndai ni hku na, shara masum hku na, kayat na hku re da. Dai hte maren yawng shajin, ja gumhpraw mung manu mana htum hkam na, masha mung 80000 hku rai na, kamawng na dai, jep ai tara kanu 10 kayat hpang wa sai da. Dai shaloi, kai, hpang sana nga director wa gaw, manu mana, action nga dat ai hte, koi, dai gaw Roma hpyen la galaw ai ni, gumra jawn na kagat tai, gasat hkat ai lam ni, manu mana gasat sai da law, gasat ai re nga jang gaw, ndai hkrang shala re nga jang gaw, kalang lang n-gun shalai kaw nna, manang wa kan anyaw baw ya mung nga mat, gumra kabye na, ningma kap mat ai mung nga mat, koi, dai gaw numhpu hte hput, kanoi manit 10 ram kamawng sai da. Dai ngut ai hte, director wa gaw kalang dat kat nga marawn, hkring nga, yawng grai ba ma sai. Dai gaw machyi mat ai ni tsi tsi rai nna, yawng rai nna grai ba kalawk nga. Shaloi director wa gaw, shi kayat ai, ndai hkrang shala ni grai hkrak ai re hpe shi mu majaw, grai myit dik na she, grai, tsi tsi ni tsi, sa la ni sa la rai nga nga, shi gaw kayat da ni mahkra hpe monitor na bai yu na matu, shi shara jahtuk la na yu hpang wa sai da. Kai, htep sha kayat ai ni na, camera la wa yu marit, nang yu yu ga, ngu shaga dat ai shaloi, htep sha kayat ai camera ahpoi ni hpa baw nga ta nga, shara, numhpu nau mawng na, hpa n lu kayat kau dat ai, ngut mat sai, ngu tsun ai da. Kai shi manu mana kam hpa da grai hkrak sai ngu na, grai myit dik da wa, mahtai wa dan nga gale wa da. Kai ga ngang ora tsan ai, lai mi tsan ai kaw na ni na bai, la wa yu marit, ngu na bai shaga dat sa ta. Shaloi shara, anhte na jak asin n pye na, jak hten taw na n lu kayat kau dat dai, ngu bai tsun sai ta. Shaloi he, grai bai myit daw mat. Hpang jahtum htaw kawng pawlaw kaw nga ni hpe, kai, htaw kawng pawlaw kaw na video kayat ai ahpoi ni, nanhte camera nang de la sa wa marit, ngu na, ndai kaw na, ndai megaphone, hand speaker hte marawn tsun dat ai da. Shaloi dai kawng kaw na ni hpa baw htan wa ta nga. Shara, anhte ahpoi ni kayat na matu ready rai sai, nga nna marawn pru wa. Shaloi David Tshisevedi me gaw, mala la shup rap rai mat ai da. Tsun mayu gaw, manu mana gumhpraw ma, ba hkam, gumra kabye na, gasat hkat na machyi ni yawng machyi dau ma sai, gumhpraw mung ma sai. Camera masum galaw yang, gara mung asin n pye, ndai zawn rai nna, gara mung n mai la mat ai da. Anhte Christmas galaw ma, kalang lang ndai David Tshisevedi me video kayat ai hte mung bung wa chye ai. Kalang lang grai grai hkyik hkam ai daw lu daw sha poi, kalang lang gaw manu na na kaba kumhpa shareng hkat na shagrau ai amyu myu ndai hku mung galaw na re. Rai timung, kaja nan anhte a Christmas a lachyum gaw yubak mara kaw na hkye hkrang la hkrum ra. Ya anhte yubak mara nga jang, tara n hkan ai ni, masha sat ai ni, num roi rit ai lam ni, lagu lagut damya, amyu myu, dai ni hpe sha, ndai mara lu ni shadu, nawku jawng n sa ni, lusha len ai ni, shawa num ni, ndai masha pang hta shale da hkrum sai ni hpe chyu sha, yubak mara masha ni ngu nna anhte dai ni hpe shanaw chye ai. Kaja nga yang gaw, yubak mara ngu gaw anhte yawng lawm ai. Nawku jawng bat shagu sa, akyu galu galang hpyi, nawku hpung a shamu shamat mahkra hkan lawm, la hpung num hpung yawng hkan mung lawm, Chyum laika mung grai hti, rai nga ninglen shut ai, ndai kaw na ma anhte lawt na grai ahkyak ai. Ndai zawn re ni hpe lawt lu na, dai ma yubak mara kaw na lawt ai lam re. Dai majaw ya myihtoi Esaia tsun ai gaw, yawng hkra gaw Karai Kasang a hkye hkrang la lam mu lu na matu gaw, Hkristu shangai sa wa na lam masun ni hpe shara na, ndai tsun ai. Nambat langai hta, hkaraw hkamwam shagu hpe kaput mu. N hpring ai, wap taw nga ai, hkaraw taw nga ai, dai hpe jahpring ra. Anhte myit masa ni n hpring hkraw ni grai nga, myit masa n tsaw hkraw, kalang lang akyu grai hpyi wa zawn n nga tsun shaga dat ai, kalang lang tara grai chye hkaw wa zawn n re ai hku na asak hkrung dat ai lam ni grai nga. Kalang lang anhte Hkristan hte rai na, ngam ai ni hpe she, nat hpara naw ai ni hpe she, ngarai de sa na hku anhte shanaw. Kalang lang anhte myit masa dai ni daram pyi n tsaw ai ni mung grai naw, nga ai ni mung anhte grai nga. N tsaw hkraw ai myit masa ndai, hkaraw hkamwam hte bung ai, ndai ni hpe shara mu. Lahkawng ngu na hta, bum kawng shagu hpe mung daw kau lu na rai ndai. Ndai gaw, nau tsaw dum ai ni, myit tsaw myit dap re ni, tinang hta lai na ngam ai ni, hpa n re hku, mungkan ga gaw ngai n nga yang n mai nga hku myit jasat hte nga re ni, nau tsaw dum, ya anhte Wunpawng sha ni nau tsaw dum na hpa n mai galaw sha, du amyu, magam amyu, rai nna, myu kata gaw galaw sha baw bungli hpa n lu galaw sha nang rai nna, ndai hku byin wa. Anhte myit masa ni grai tsaw dum. Dai majaw ja la ai nlung salum ni a malai, shan salum ni anhte kaw naw rawng ra, shaloi she anhte masha tai lu na re. Ya, magaw ai lam ni hpe shading mu. Kaja hpe chye tim n galaw ai, ndai ma mara re lu. Dai majaw gaw, kyu hpyi shagu kaja n rai, tara hkaw bat shagu madat shagu mung kaja n rai. Magaw ai re chye nga ninglen shanang ai. Dai magaw ai lam ni shading kau ra ai. Mali hta, machyawk marawk re lam ni hpe shara mu. Machyawk marawk re ngu gaw, n mai lai hkra gaw n rai na, kata gaw lai n pyaw taw ai. Anhte jinghku jingyu kata, kahpu kanau kata, amyu sha kata, nawku hpung kata, n pri n nem ai machyawk marawk re ni grai nga. Ndai ni yawng shara kau ra, ndai ni n lu shara dingsa anhte kraw salum ni hta e, ndai Yesu shangai wa na lam n nga. Hkye hkrang la lam mu lu na ahkrang ashan n tai. Dai majaw gaw, Yesu shangai wa gaw anhte ndai yubak ngu ai, anhte nawku kamsham nga ninglen, shakut nga ninglen, hkrum hkra ai, byin nga ai ndai hpe e lawt tawt lu na grai ahkyak nga ai. Dai re majaw gaw, Yesu shangai wa ai hpe atsawm sha lam masun ni shara nna, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe mu lu hkra, anhte bandung tawn nna shakut shaja sa wa ga, ngu nna ndai hte hte hpungdim dat ai law, grai chyeju kaba sai.